Halo guys, saya ingin memberikan tutorial cara setel rem parkir mobil Innova ya. Kita buka rem, kita buka ban belakang. Setelah kita buka ban, kemudian kita buka tromolnya ya. Nah, ini udah dibuka tromolnya. Sebelum kita setel, ada baiknya dibersihkan dulu ya debu-debunya ini dengan angin atau dengan air juga bisa. Kita bersihin, semprot. Udah dibersihin ya, sudah bersih, diamplas kanvas remnya ini biar menggigit ya remnya ya. Kemudian cara menyetelnya, ini di sini ada setelan ya, kita setel turun ke bawah untuk mengurangi ketinggian rem parkir. Kita setel sesuai keinginan saja ya, bisa 3 klik, 4 klik, atau 6 klik. Kalau sudah kita setel, kita pasang kembali tromolnya ya. Oh ya, untuk menyetelnya jangan banyak-banyak ya, takutnya kalau terlalu banyak nanti bisa susah memasang tromolnya kembali. Setelah kita pasang, kita bisa pasang bannya kembali ya. Kencangkan bautnya. Oke, kalau udah kencang jangan lupa kita kencangkan ulang ya ketika sudah di bawah, bisa dengan kunci momen mengencangkannya biar lebih akurat. Oke, demikian tutorial dari saya. Jangan lupa subscribe dan aktifkan tombol notifikasinya. Terima kasih.